Meic guayna ta neihla zaeng gaymei Easter Sunday tuang salam ti e. Sei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na theihmei tuang tarou ngam ta ngam lana ringcthau dat kamei tuang Resurrection Sunday twna sei kandih kabam kathuicna khou neihlana sei hei kata kalumna bammei tuang tingmik khou, asei mi tuang online ministry khou kabam baih baih thangc rui na tarina zaucna bam gaymei meic guayna khou Kaipouc Jisu Khrista ringcthau datmei tuang suaihiam tei laatowmei sw kandiu tho kum salou ni e. Kumna sei hei atuang pary tei ngachuangloumei swna, lu gaymei tuang lu aniu tuang swnrey panrian swmei Sonei Chawang kamei rui na lu nuh gaymei kabah gaymei swloumei khang ta ni thuanc ku e. Kumna katuang lu nuh gaymei swlou kamei khang ta kanganv makna kata ni daina thuanc kumei tuang the. Kumna sei tuang tingmik khou ai rui meic guayna khou dui nina raclou nimei hei The Risen Christ Our Hope. Ringcthau datmei Jisu Khrista hei aniu tuang rigunna bammei kiu, aniu tuang rigunmei the twmei tuang lam khou meic guayna khou kum salou ni e. Kumna aniu tuang text khang rui na 1 Corinthians chapter 15, verse 12 to 19 lungc khou tei aniu meic guayna kumna mi khou tei kathay kei bam puni. Mi tuang mbaanv kandih khou hei ravchap, faith, ramh the denomination, religion hei 4000, ching padeih hianna nai e twna sa e. Kumlana asei mi ching padeih tuang ravchap lungc khou hei major swmei daic liangmei hei panguhna ai kum chak palou e nai de kamei tiki. Kabangc khou hei zu tei ni sa bam ngam mak khe. Christianity hei mi 2000 tuang census khou zauhmei ganv khou, Christianity hei saruk phay kha khou 31.11, saruk phay khou saruk tamruhna khatna point ruhna khat hei Christian tuang population mi hei aniu how e. Kumna mi hei 2382 billion tuang population hei Christian tuang maansei sing hei mi tuang mbaanv kandih khou nai e twna sa e. Jisu Khrista ta lwmlou bammei, Ravguangc ta lwmlou bammei. Kaneimei tuang major religion rui na Islam hei rui na phay, saruk phay khou saruk 24.90% hei Islam tuang population the twna sa e. Kumna 1907 billions mi hei Islam tuang religion khou nai e twna kum sa e. Hei tangv khou Hinduism, Hindumei rui azuh cho tw tiki saruk phay kha khou 15.16%. Saruk phay khou saruk ruhna panguhna point ruhna saruk hei nai e. Mi hei billion khou pa pa ri thei 1161 billion. Mi hei Islam, Hinduism tuang population the tei kum sa e. Hei tangv khou rui na Buddhism tuang sa e thei saruk phay khou rav hak de, 6.62% na de, 6.62, 506 million hei Buddhistmei tuang ravchap ningna bammei nunc maansei sing hei nai e tw kum sa e. Hei tangv khou rui Judaism khou zauc tiki saruk phay kha khou 0.18%. Mi hei 14.7 million na de Judaism tuang riak khou ningna bammei nunc guay hei. Kumna ai asei mi tuang khou salou bam bammei guay thu, ravchap sing padeih mi khang sung hian bam nuh e, more than 4000 faith, religion hei naina bammei lungc khou hei ringcthau dat the twmei tuang ravbaihmei khat sini aniu chu mak ge tw tuang e. Kumna aniu Christianmei rui na lwmna bammei tuang rana de sei, tarou ngamna ngamna ringcthau dat kamei. Jisu Khrista na ramh mak meic baihmei ganv khatna sini Allah bam puni, ramhmei thei kum sa ne, aniu maansei kaza rui na Krishna bam puni. Mi tuang mbaanv kandih khou sing padeih hianna ra naimei lungc khou lwm bammei tuang ra guay tei, kaniw charin charinmei tuang miracle taanc bam khwan de, kaniw khang gangmei tuang azuh swlou bam khwan de. Kummei tiki mi tuang ra nunc tei kamei theic lana ring dat kan e twmei hei history khou, Bible khou ni the, mi tuang mbaanv khou record aniu how mak ge ti tuang e. Kummei tiki nang ai asei thu ringcthau dat kameipu theihmei rui kata kham ngam makmei, ringcthau dat kamei Khrista ta aniu lwmna bammei nunc e, sangay liangmei e twna ai kumna chaklou e. Ravchap peyna nai de, ravchap baihmei ta ai condemn sw tuang ramh e. Kummei tiki mi tuang ravchap guay ding khou tei Christian, Jisu Khrista tuang riak khou laalou bammei nunc hei aniu sangay liangmei khwan e ni kum sa chaklou e. Kumna sei hei ai rui sa kamei Corinthian tuang Bible khou zaumei ganv khou, Corinthian khou bammei nunc guay hei ne, maansei khat rui na thei kani tei thu ringcthau dat kan mak khe. Kamei theihmei nunc tei luai rap di the twna sa bammei nai timei zaeng khou rui, Paul rui na Corinthianmei nunc guay khou salou kamei tuang lakang tei meic guayna khou ai kum ningtow kaluailoumei tuang e. Asei aniu zauna bammei guay ni ganv sa kamei tu lwmsina bammei nai khwan de. Maansei thei rap di luai themei tuang mbaanv kandih khou, thei thangc baih thangc, Aniu future khou ramh mak khe. Meic kuam ni mak, tingkauh ni mak twna sa bammei kan sa pey nai. Nang mi ding khou tei nang asei, nang nimei tei lwm bammei sw bam khwan ni the. Nang sansimei sw puni. Ringcthau datmei Khrista hei nang tuang rigunmei nang sw ni tu ramh e. Nang tuang rigunmei nang sw ngam ni tu ramh e ti tuang e. Sw makmei pey nai sei hei. Thei ramei tei maansei thu luai the twna sa bammei, Corinthianmei tuang lwmloumei tuang phuamling hei na ganv sa hei, some groups, maansei ganv sa hei sa bam timei zaeng khou rui, Paul rui na saloumei tuang lakang tei, Khrista hei theihmei khou rui ringcthau dat kan the twmei dinc bammei thei, tabui swna nangniw ganv sa rui theihmei ringcthau dat mak ge twna sa nina cho? Asei Jisu Khrista thu tarou ngamna ngamna ringcthau dat kan di ki. Tiki nangniw ding khou, Corinthianmei nunc guay khou, ganv sa thu, theihmei ringcthau dat mak khe twna sa bammei nangniw tabui zaeng khou rui cho? Kabangc khou verse 13 khou zauc e thei, theihmei ringcthau dat mak ge thei, Khrista ni ringcthau dat kan mak ge tw e. Theihmei aniu neih khat kiu, lwmloumei nunc guay sei thei sini aniu neihla zaeng gaymei tuang tingkauh khou, neih khat thu ringcthau dat pui de twmei aniu tuang rigunmei, aniu tuang machun, aniu tuang hope. Mi tinthuilou bammei hei, sei Jisu Khrista ringcthau datmei pu rui tinthuilou tuang e ti tuang e. Jisu Khrista rui na ringcthau dat kanmei tei kum, aniu maansei meic guayna, neih khat thu, aniu thei sini ringcthau dat puni de twmei nangniw rigunmei nai o twna Corinthianmei nunc guay kamei salou tuang e. Kumna kamei rui kabangc khou verse 14 khou zauc e thei, Khrista ringcthau dat mak ge thei, aniu dinc bammei hei nsa de twna sa e, nangniw lwm bammei hei ni nsa de. Mi na hei ramh makna, theihmei ringcthau dat mak ge twmei hei nchumhmei thei, kamei rui tiringcthaulou makmei ta Ravguangc rui Khrista ta tiringcthaulou dat kan the twna aniu dinc bammei hei Ravguangc lam khou aniu saramhmei sa bam di the. Asei Paul tuang panty khou kamei gaychamv dincna ta bammei hei asei Jisu Khrista ringcthau dat kanmei tuang lam sana bammei kamei saramhmei ta pan the ti tuang e. Theihmei ringcthau dat mak ge thei, ramhmei tei Jisu Khrista rui asei ringcthau dat mak ge thei ta katuang preaching hei saramhmei, gang makmei tuang pary sw kei puni the. Kummei zaeng khou rui na Corinthianmei nunc guay kumna asei hei ni aniu thei kamei tei luai the, ringcthau dat mak khe tei nang ai aniu lwm bammei thei, aniu mpeyna suaidaihmei e ti tuang e. Kalam thu Khrista ringcthau dat kanmei rui aniu tuang rigunmei, tinthuiloumei kiu, asei Jisu Khrista rui na tarou ngamna ngamna ringcthau dat kanmei hei aniu tuang rigunmei tinthuilou tuang the ti tuang e. Kummei zaeng khou rui asei Corinthian khou bammei maansei guay kumna aniu meic guayna thowkumhmei thu lwmsina bammei nai khwan ni the. Aniu tuang ramlwm tei asei nang kalai khang nai e. Nang thei sini Jisu Khrista khou lwmlou the thu, nang neih khat suaimei ringcthau dat puni. Tingsaengzaeng neihla mbaanv thaymei tuang panty khou lung khang, ringcthaumei ni kazat kanei nai e. Tingsaengzaeng ryanra ryanriumei khang ringcthau nimei khat, tingsaengzaeng neihla zaeng gaymei khou ringcthau nimei khat. Ringcthau ngam puni e ringcthaumei thu. Kummei ki nang tuang ram ringcthau, atuang ram ringcthau tei nang sei rigunna bammei tuang ram ringcthau khou ringcthau puni de twmei mi question daihmei the. Kummei zaeng khou rui sei, if Christ was not risen, Jisu Khrista hei asei Rommei nunc guay rui kata swluai lana asei hei tarou khou mbeilou kamei tei kamei thei nzut kan the tw e thu, aniu hei ta kum puni cho twmei Paul na Corinthian tuang Bible khou tei kabangc khou pak kei thei nthan thiak thiakna diloumei aniu guay how e. Verse 14 khou zauc e thei, Paul rui na asei Jisu Khrista tuang gaychamv gaymei dincna bammei guay hei kamei saramhmei, gang makmei, nsana taanv puni e twna sa e kamei rui. Jisu Khrista ringcthau dat mak khwan ni the. Apostle nunc guay rui dincna bammei hei gang makmei, empty, meaningless, kabah makmei khou aniu tuang gaychamv hei kei puni the twna sa e. Heina ramh makna sei Jisu Khrista ringcthau dat mak khwan ni the. Kaziap nunc guay rui na dinc ndauh bammei tei duanc dammei tuang pary guan kani the twna sa e. Fairy tale, ramhmei tei a story of fiction. Aniu pupouc rui alau nunc guay khang pary damc duan lana ra bammei tei le akhatna puni de. Sei Jisu Khrista ringcthau dat mak ge thei. Kummei tiki mi thu asei fairy tale ramhmei, fiction tuang story ramhmei, mi hei mbaanv kapumna rui thaylou kamei, record swlou kamei. Jisu Khrista hei mbeilou e, kumna kamei zaeng nei thumh tang khou kamei tarou ngamna ngamna ringcthau dat kan de. Kamei ringcthau mak khwan ni ti thu, aniu lwm bammei ni nsa de. Asei ai rui gaychamv dincna bammei ni nsa karang tuang gaychamv sw puni e. Verse 14 tuang bi khou zauc kei thei, our faith is vain. Nang Jisu Khrista sei nang lwm gay lana rigunna bammei tei nang nsa taanv puni e ti tuang e. Asei Jisu Khrista ringcthau dat mak ge thei, nang tuang ramlwm tei empty, gang makmei, meaningless, kabah makmei sw puni e twna sa e. Hei tang khou rui na, apostle nunc guay rui sei gaychamv dincna bammei hei, the apostle were false witnesses. Jisu Khrista tuang gaychamv kaniw guay ruina sakhi swna dinc tanna bammei hei kaniw saramhmei tuang sakhi nunc sw ni tuang e twna e. Sw ni, sw puni e ti tuang e sei, Jisu Khrista ringcthau dat mak ge thei. First Corinthians taw tuang same passage khou tei, verse 15 khou pa key e thei. Kaniw guay ruina, kaziam nunc guay ruina, Poubauhmei Jisu Khrista ti hei, kaniw siangding sw lana, ramei the kaniw Jisu Khrista ringcthau dat kanmei tuang lam khou, theihmei ta ngam lana ringcthau dat kan the twna kaniw sakhi sw bammei nunc the twna sa e, apostle nunc guay hei. Acts Taanv Rui chapter 2 verse 32 khou zauc e thei, Jisu ta Ravguangc rui tiringcthaulou kan the twmei howmei kiu aniw hei the twna sa e. Aniw hei the, katuang kaziam nunc guay rui, apostle nunc guay ruina, Jisu Khrista ringcthau dat kan de twmei howmei aniw sakhi the ti tuang e. Kummei zaeng asei aniu tuang ramlum hei, nsa taanv dat khang mak khe, kabah makmei sw dat khang mak khe. Mi kahak rui Jisu Khrista ringcthau dat kanmei tuang witness aniu meic guayna how the ti tuang e. Hei tangv khou rui Jisu ringcthau datmei tangv apostle nunc guay ruina kaniw zaeng rekdei 40 days tu cham zim cham lana Jisu Khrista ta nduangc tow kamei physical khou swna kaniw how dat kanmei. Zaeng rekdei kaniw khou lungc chamlou kamei kaniw how tang the. Mi tei rui proof daihmei the ti tuang e. Acts chapter 10 verse 39 to 41 khou pa key the, mi tei how puni aniu. Kumna padeihmei khou ruina Khrista hei ringcthau dat mak ge tw thei, we are still in our sin twna sa e. Aniu tuang paap khou tei, aniu duak pat ngam makna, aniu tuang paap tei tei theic bil lana bam ni tuang khwan e twna sa e. Tiki Jisu Khrista ringcthau dat kanmei paan khou rui asei, aniu tuang paap khou rui aniu duak the. Aniu tuang paap guay hei Jisu Khrista ruina laaganlou kan the. Aniu tuang paap tei, aniu paap bangc khou bam dat mak khe, theihmei ruina paap ta tei ngam dat mak khe ti tuang e. Paap ngam ta tei ngam lana sei ringcthau dat kanmei ruina aniu paap tei laaganlou the twmei hei aniu how e. First Corinthians 15 tuang verse 17 khou zauc tei how puni. Khrista ringcthau dat mak ge thei, nangniw lwm bammei hei nsa de. Kumna nangniw paap khou nangniw bam di e twna sa e. Khrista sei ringcthau dat mak ge thei, aniu tuang paap tei kuaklou mak ge ti tuang e. Nang paap swna bam di e. Paap nai tei aniu tingkauh guang ngam mak ge ti tuang the. Tiki sei Jisu Khrista ringcthau dat kanmei rui, kakhou lwmloumei nunc guay thu paap ri ta ngam kan the, nang khou paap mak khe. First Corinthians tuang taw pa key kamei khou tei, kabangc khou zauc key thei cross khou theicloumei tei asei hei saramhmei, kapi gay makmei, ramhmei thei, maansei guay rui mi tum bammei de na chaklou bam ni tuang khwan e twna sa e. Sei Jisu Khrista ringcthau dat mak ge thei, Jisu Khrista hei kapi gay makmeipu, ramzimei khou maansei guay khang theiclou khang thena mbana Khrista cross khou kamei theiclou kan tuang de na maansei guay rui chak bam ni tuang e ti tuang e. Khrista ringcthau dat mak ge thei, aniu guay tuang paap khou aniu theic binna bam ni tuang e. Jisu Khrista ti hei mbamei khang chaklou bam ni tuang e. Kummei tiki sei Jisu Khrista hei ringcthau dat kan the. Kaneimei khou ruina, maansei ganv khatna sini Jisu Khrista kumna hiaksuimei katuang panty hei kat patlouna aniu theiclou nimei aniu khang maansei mak ge ti tuang e. Kumzaeng khou Jisu Khrista na de hiaksuimei swna aniu khang katuang panty kat patlouna theiclou kamei. Kumna kamei ringcthau dat kamei hei ni kamei na de twmei aniu nthan thiak thiakna how e. Kumna kabangc khou zauc key thei panguhmei khou, asei Jisu Khrista ringcthau dat mak khwan ni thei, believers have perished at death. Nang theihmei nungc tei, nang ni theic ramna luai ni tuang the ti tuang e. Nang theihmei nungc tei, asei Corinthianmei nunc guay, theihmei nunc guay thu ringcthau dat mak khe, theic rapmei nungc tei luai the twna bammei tei, kachang changna asei, nang theic rapmei nungc tei ruina, kumna theic nzut bam ni tuang khwan e. Tiki thu asei Jisu Khrista ringcthau datmei hei ruina, theic nzut ni tu ramei, kakhou lwmloumei guay kamei kumna neih khat thu, tingkauh khou ringcsuangmei tei laatow khang ringcthau dat puni twmei Jisu Khrista ringcthaumei ruina proof swlou the. Kumna Corinthianmei nunc guay khou Paul rui samei, nangniw thu tukumhna theihmei nunc ringcthau dat mak ge tw bam tuang cho? Jisu Khrista ringcthau dat mak khwan ni ti tuang guay theihmei nunc ni ringcthau dat mak nuh e. Tiki asei Jisu Khrista ringcthau kamei thu theihmei guay ne, kakumcna neih khat thu, kata laaloumei nunc guay thu, kamei swmei kaziap nunc swmei thu, neih khat kamei suaimei ringcthau dat puni de twmei hei aniu khang lianlou tuang the. Verse 18 khou zauc e thei, asei hei, their faith would have been a false Messiah. Messiah ringcthau dat puni de twna, kaniw lwmna rigun nang khwanna bammei tei, saramhmei tuang faith asei guan ni tuang e ti tuang e, Jisu Khrista ringcthau mak ge thei. Hei tangv khou ruina, asei Jisu Khrista aniu khang theina ringcthau dat kamei tei mak khwan ni thu, nang khang atonement, samei thu, paap kuak khang talou nimei tei mak bam ni tuang khwan e ti tuang e. Nang tuang paap khang, nang tuang paap kuak khang Jisu Khrista asei atonement swlou kamei, hei tei aniu khang sa gang makmei, ramzimei khou taanv bammei tuang taanv guan ni tuang e ti tuang e. Kumna asei thu Khrista rui aniu tuang paap khang kuaklou khang kamei kata khanglou kamei tei, paap kuak khang talou kamei tuang taanv tei kamei tinthuilou the ti tuang e. Hei tang khou rui sei Jisu Khrista ringcthau dat mak khwan ni thei, kaniw tuang paap khou tei, dying in their sins, there will be no hope. Asei katuang paap khou rui paap swna theiclou kamei nunc guay tei, Jisu Khrista khou lwmlou makmei nunc guay tei, kakhang machunmei, diugaymei, rigunmei tei makna kaniw ni thei bam ni tuang khwan e. Hei tang khou rui kabangc khou zauc kei thei charukmei khou asei Jisu Khrista hei tarou tuang ngamna ngamna ringcthau dat mak khwan ni thei, Khristianmei, asei Jisu Khrista ta lwmloumei nunc guay sansi liangmei sw bam ni tuang khwan e twna sa e. Christians are to be pitied. First Corinthians taw aniu tuang passage khou verse 19 khou zauc e thei, sansi liangmei nunc, sansi liangmei kandih khou, sansi liangmei Khristian sw bam ni tuang khwan e ti tuang e. Jisu Khrista ringcthaumei thei, kalam thu tabui zaeng khou rui, asei hei nang Messiah ta lwm bammei nunc hei asei aniu nsana kha saramhmei tuang ram lwm sw bammei ka tabui zaeng khou rui cho tiki, kakhou lwmmei zaeng rui asei nang kandih tuang thala guay, kandih tuang simei guay mpat lana, Jisu Khrista tuang ziap gaymei sw ni the twna nang pumc sinriap lana nang asei hei Khrista khang rui ryanra khang lana bammei hei nang nsana nang gang makmei ta puni the ti tuang e. Asei Jisu Khrista ringcthau dat mak e thei, tiki thu asei Jisu Khrista ringcthau datmei rui na asei hei aniu kandih tuang thala guay ti mpat pat lana, ai Ravguangc rui na chwnmei tuang panty khou lungc ni de twna nang tuang self control khou nang tu nimei, zang nimei, taan nimei, simei tuang taanv guay tei taanv makna nang pumc sinriap lana nang self control khou, ai ni Khristian gaymei khat sw ni twna bammei tinthuiloumei kiu, asei Jisu Khrista ringcthau datmei paan khou rui e. Mi tei, asei Khrista ringcthau dat mak e thu nang asei hei di ryanra khangna bammei, kandih tuang thala guay ti mpat lana, nang asei nang tuang panty khou self control swna bammei nsana gang makmei ta ni tuang e. Tiki thu asei Jisu Khrista ringcthau dat kamei tei mi guay tei tinthuilou the. Mi hei aniu Paul rui na Corinthianmei guay khou dinclou kamei tei aniu guay how e. Kakhou lwmmei zaeng rui asei thowkumhmei persecuted rey riuna bammei nai. Jisu Khrista tuang gaychamv dinclou twna kangkai khou bammei, ramei thei, meic rammei tuang baanzam tu lana asei hei gaychamv dinhmei tuang zaeng khou rui ryanra ryanriuna bammei tei nsana taan ni tuang khwan e twna sa e. Asei Jisu Khrista ringcthau dat kamei, ringcthau dat kan mak e thei, tiki asei Jisu Khrista ringcthaumei asei nang rey riuna bammei, kangkai khou bammei, nang Jisu Khrista tuang gaychamv dinhmei zaeng khou nang ta swzamhna bammei, tiryanrana bammei, mi tei nang asei mi tuang suaihiam tei nang suai makna nang laatow nimei hei, khatni mi tei nang talou kummei tei nsa ramh mak ge twmei hei asei Jisu Khrista ringcthau datmei hei rui na aniu khou mi tei lianlou the, tiguang thuilou the ti tuang e. Second point khou zauc e thei, if Christ had been raised, Khrista hei ringcthau dat khwan ni the thu, ramei thei Khrista hei ringcthau datmei rui na tabui tuang swlou bo, it verified our justification. Nang ta asei ravchaptatmei the, ramei thei nang hei gaymei the twna asei hei aniu ta verify o kiu ding the twmei nang ta verify swlou nimei hei asei Jisu Khrista ringcthau datmei paan khou rui e ti tuang e. Nang ta ravchaptatmei tiswloumei hei Jisu Khrista ringcthaumei tuang paan khou rui e. Romans 4 tuang 24 le 25 khou zauc kei the. Jisu ta lwmmei paan rui Ravguangc rui ravchaptatmei e twna chaklou tuang the. Mi hei Jisu Khrista ta aniu lwmmei tuang paan khou rui Ravguangc aniu ta ravchaptatmei the twna chaklou tuang e. Mi hei ravchaptatmei the twna chak bammei ki aniu verify swlou nimei hei Jisu Khrista ringcthau mak khwan ni thu, mi tei verify swlou ni tu ramh e. Jisu Khrista ringcthaumei rui na, it verified our justification. Kamei hei ravchaptatmei maansei kiu ding the twmei hei tinchumhlou e. Aniu paap zaeng rui kata thei khang tiipat the, kumna aniu ta ravchaptatmei tiswlou khang kata tiringcthaulou dat the. Ravchaptatmei aniu ta tiswlou khang asei Jisu Khrista hei ringcthau tuang e. Kamei ringcthau mak khwan ni thei, aniu ta ravchaptatmei the twna chaklou khang kachang mak ge ti tuang e. Kumna aniu guay ta kakhou lwmloumei nunc guay ta thu ravchaptatmei the twmei tiswlou khang, kakhou lwmloumei nunc guay thu ravchaptatmei di the twmei confirm swmei kiu, verify swmei kiu asei Jisu Khrista ringcthaumei paan khou rui e ti tuang e. Kamei rui na Matthew 26 tuang 28 khou tei sa e, azei hei mi khang tei sam thu ravchaptatmei tiswlou khang azei hei rui biuhmei di the. Baihmei khat sini kage mak khe ti tuang e. Jisu Khrista tuang zei cross khou keylou theiclou kamei tei nang ta ravchaptat khang tinthuilou nimei kiu, tiguang tanglou ni ramh baihmei mi tuang kandih khou mak ge, azei na rui de twna sa e. Kaneimei khou rui na, Jisu ta theihmei khou rui tiringcthauloumei hei kandihmei paap zaeng khang rui khangloumei, sacrifice tei Ravguangc rui na nuh ding the twmei tei lianlou tuang, demonstrate swlou tuang e ti tuang e. Asei Jisu Khrista rui meic guay ni tuang paap khang theiclou the, kamei sacrifice swlou the, khanglou the. OT ganv khou aniu zei key lana khouringh zei rui paap khang khangmei kum, Jisu Khrista rui ni kazei keyna khangloumei hei aniu khang, aniu tuang paap khang rui khanglou tuang the ti tuang e. Mi hei kamei rui khanglou bam sini, asei Jisu Khrista ringcthau dat mak ge thei thu, Jisu Khrista ti hei aniu paap zaeng khou rui khanglou tei Ravguangc rui na accept sw the, Ravguangc rui laalou the twmei hei thay ngammei tu ramh e ti tuang e. Ti kamei ringcthau datmei rui na demonstrate swloumei thu, o, nang rui na kandihmei tuang paap khang nang khanglou kamei tei ai nuh thi de, ai laalou thi de, ai accept sw thi de twmei hei asei Jisu Khrista ringcthau datmei rui na demonstrate swlou tuang e twna sa e. Kummei zaeng khou rui sei aniu Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay katuang zei rui na aniu phaan khang kamei cross khou aniu khang khanglou kamei tei Ravguangc rui accept swlou thi de. Kakhou lwmloumei nunc guay thu asei nang ri gunna bammei Khrista ringcthaumei kum aniu ni neih khat tingkauh thangc suai makna ringcthau dat puni e twmei ri gunmei tei nang guang tang puni the de kum salou nimei tuang the. Hei tang khou rui na Khrista ringcthau datmei hei rui na it give us hope concerning our own resurrection. Asei Jisu Khrista ringcthau datmei rui na nang ai aran arana aniu guay ne neih khat tu suai makna ringcthau dat puni de twmei hei aniu tuang machunmei hope, aniu diu gayna bammei tei tina aniu guay ti hei tiilou the ti tuang e. First Peter 1 tuang 3 khou sa e, Ravguangc ta aniu thuanc khou twna sa e kamei rui. Kalam thu kamei rui aniu ta heidih kamzianna Jisu Khrista ta tiringcthaulou datmei paan tei rui maan dat lak nimei rigunmei khou aniu ta puanclou the. Paul rui samei thu, aniu ta Ravguangc heidih kamzian lana sa e hei, kamei rui Jisu Khrista ti hei tiringcthaulou datmei hei, aniu tuang paap khang theiloumei na ramh mak kamei rui na aniu tiringcthaulou datmei hei maan dat lak nimei khou rigunmei tei aniu khou tiipuanclou tuang the ti tuang e. Nang hope rigunna bammei kiu, asei Jisu Khrista ringcthau dat mak khwan ni thei nang tuang rigunmei tin sa taanv kani tuang de. Tiki kamei rui na ringcthau datmei paan khou aniu tuang rigunmei tei asei thu aniu khou tiilou the. Maan dat lak nimei rigunmei tei aniu khou puanclou the, aniu khou nai the ti tuang e. Kabangc khou zauc kai the, His resurrection give us living hope. Asei aniu rigunna bammei, hope machunna bammei, aniu diu gayna bammei hei theihmei tuang diu gaymei ramh e, ringhmei tuang living hope. Aniu tuang machun hei ringhmei tuang machun di the ti tuang e. First Peter 1 tuang 21 khou zauc kai the aniu guay how puni. Aniu tuang rigunmei hei ringhmei tuang rigunmei the ti tuang e, theihmei tuang rigunmei ramh mak khe. Kadai swna concerning the resurrection of believers. Lwmloumei nunc, kakhou lwmloumei nunc guay tei ringcthau dat puni twmei rigunmei machunmei tei mi khou tei kamei rui na mbuna tinthuilou tuang the. First Thessalonians 4 tuang 13 le 14 khou pa kai the, kumna hylou e. Nangniw rigunmei makmei nunc kumna zaengsina bam khang theic kanmei nunc lam khou nangniw thay nthan kanmei ai kahaw e. Paul rui na mi hei ne Thessalonicamei tuang maansei nunc guay khou lwmloumei khat rui theic rapmei ganv khou aniu zaengsina huayna kapna bammei khou tei, nang lwmloumei khat sw e tei thu, nang khou rigunmei makmei sw riu tw tuang e. Nguay, aniu mbaanv kandih khou lungmei zaeng khou neih khat aniu zaengsi e, nzianmei nowna kaina, puipu aniu ntamloumei ganv khou. Kumna tiki Paul rui samei thu, nangniw mei tei nang rigunmei makmei sw dat ri tho. Theic bam sini nang Jisu Khrista khou theic, lwmlouna theic kanmei maansei thu suai makna nang Jisu Khrista asei tarou ngam ta Easter Sunday khou ngamla ringcthau dat kamei kum, nang ne neih khat thu tingsaengzaeng neihla zaeng gaymei tuang panty khou Kapu Ravguangc le tingsaengzaeng lungc cham khang nang ringcthau dat puni de twmei tuang rigunmei nang tuang hope machunmei tei nang nai o de tw tuang e kamei rui. Jisu theina ringcthau dat kan the twmei aniu lwm e. Mi zaeng rui Jisu khou lwmlouna theic kanmei guay tei thu Ravguangc rui Jisu thei tiguang dat puni twmei aniu lwm e. Asei Jisu Khrista ringcthau datmei hei aniu ni neih khat thu suai makna, asei nang nzianmei nang now ntamlou bam nuh e, nang na ntamlou bam nuh e. Kamei lwmloumei maansei khat sw e tei thu, katuang rigunmei tei suai makna kamei tingkauh thangc Jisu Khrista ringcthau kamei kum ringcthau dat puni de. Nang nimei tei nang tingkauh thangc nang ariu dat ni tei thu, aniu tuang rigunmei, aniu rui machunna bammei kiu aniu laatow khou tei Jisu Khrista asei tarou ngam ta ngamna ringcthau dat kamei pu khou lwmloumei ramh ma, katuang ziap gaymei swmei ramh ma, Khrista rui na sw o twmei tuang lwnlung khou tei aniu lungmei ramh ma, aniu tuang rigunmei tei asei Jisu Khrista ringcthau dat kamei aniu meic guayna khang rigunmei machunna bammei tei the tiki mi tuang machun tei nang laatow khou tei thu, nang Jisu Khrista tuang ziap swmei tei, nang Khristian gaymei swmei tei, nang Ravguangc rui na samei tuang latdanv guay kati piu lana nang ringc bam lam nang thayna lungmei ramh mak ge thei nang tuang ram rigun tei asei aniu nsa taanv mak khang sw khou twmei hei kum salou nimei tuang the. Kumzaeng aniu theic kanmei tuang nunc lam khou tei nangniw zaengsi riu. Kamei Ravguangc khou lwmloumei maansei khat suai makna kamei tingsaengzaeng neihla zaeng gaymei tuang panty khou lungh khang ringcthau dat puni de. Christian asei ai Christian bam sini, baihbaihmei Christian pey nai aniu khou hei. Tiki ai Baptist sw towmei hei, akhang gay liang e, sa dat ngam mak khe twmei hei ai kumna chaklou e. Kalam thu, kandih khou hei, rav hei, 18,000 goddesses, thingtaw ramhmei tei maansei guay rui lwmlou bammei hei, 18,000 nai e twna sa e, 18,000 hei rav kazat nai e. Mi khou tei, Hindumei tuang rav na sini 33 goddess. Rav hei kazat 33 nai e ta. Kumna zaeng khou asei Christian sw towmei hei akhang neihla liangmei. Christian bam sini Baptist khou ai lungc towna bammei hei akhang pia liangmei. Akhou laa tow e. Kalam thu, mi rav 18,000 tei, kamei ringcthau mak e. Hei tangv khou rui na, hei zumei rav tei, theina ringcthau dat kan e twmei hei, khat sini Bible khou record sw mak e. Jisu na dei sei kamei, tarou tuang ngam ta, ngamna ringcthau dat kamei hei rav baihmei mak e. Charynmei tuang miracle kaniw khang kage naimei talou bam nuh e. Jisu kumna ringcthau datmei mak e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei, Allah, Krishna, tabui tuang Muhammad, azuh khang suang. Rav guayna Ravguangc, mi nunc guay tei damcloumei tuang kaipouc guay thu, asei aniu lwmna bammei Jisu Khrista, tarou tuang ngamna ngamna zaeng le thumhpui nung. Kamei ringcthau dat kamei pu hei, ngam liangmei, dai liangmei pu. Mi ta tei ai lwmna bammei hei, akhang pia liang e. Kummei zaeng khou rui Jisu ringcthau datmei hei, aniu khang rigunmei daihmei the ti tuang e. Asei Jisu Khrista ringcthau dat mak khwan e, kamei ringcthau dat mak khwan e thei thu, aniu ni thei nzut bam ni tuang khwan e. Corinthianmei nunc guay rui ta aniu chapter 15 tuang khou sa kamei kumna, theihmei nunc ringcthau dat mak khe, thei thei luai the tw bammei tei, kachang chang namei tei aniu, kaniw rui lwm bammei tei guang tang ni tuang e, tuang e. Kummei tei asei Jisu Khrista ringcthau datmei rui na, aniu tuang rigunna bammei tei tinthuilou the. Kummei zaeng khou rui nang ai asei, aniu meic guayna khou salou nimei thu, nang Jisu Khrista khou ta guang datna aniu kamei le aniu ringcthau dat pun de twmei tuang nang tuang rigunmei kiu aniu khou naina bam chang tha. Aniu tuang panty hei ringcthau datmeipu, guloumeipu ta lwmmei tuang lwn ka nang lianlou bam dai. Mi question daihmei khat the. Hei tangv khou rui na, nang khou machunmei, nchunzaenghmei khatni asei ringcthau dat kamei tuang pumtan Khristianmei nunc guay khou tiilou kamei kiu nang khou ni nai tha. Nang ni neih khat Jisu Khrista sei ringcthaumei kum, ringcthau puni dai. Kummei tiki nang tuang ram ringcthau, katabui tuang ram ringcthau, ringcthau puni bo. Tingsaengzaeng thei nimei tuang khou ringcthau nina ni. Tingsaengzaeng neihla zaeng gaymei tuang panty khou ringcthau nina ni. Jisu khou lwmloumei ni, lwmlou mak ni, lwmlou makmei ni ringcthau thu ringcthau ngam puni de. Kummei tiki nang tuang ram, atuang ram ringcthau tei kanganv makmei tuang, theihmei tuang panty khou ringcthaumei sw mak khang. Kummei tiki neihla zaeng gaymei, tingsaengzaeng neihlamei tuang panty khou ringcthaumei nunc sw khou. Mi tuang rigunmei kiu asei Jisu Khrista ringcthaumei hei, nang tuang rigunmei, nang tuang machunmei kiu asei Jisu Khrista ringcthaumei the ti tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kamei kum sa e, ai rui ramh ma Apu daeng thangc kang khatna si nangniw guang tang ngam e tw ramh mak ge. John 14 tuang 6 khou, No one can come to the Father but through him. Kakhou na rui na, Jisu Khrista khou nang lwmloumei ramh e tei, there is no other ways. Chang baihmei nang tingkauh guang khang nang khang chang mak ge ti tuang e. Nang tuang rigunna bammei khou nang sei guang tang khou tu thu, Jisu Khrista khou nang lwmlou ni de, nang ringh bam lam nang thay ni de ti tuang the. Kummei zaeng khou rui sei meic guayna khou ai salou nimei thu, nang asei thei sini ringc dat puni de twmei rigunmei kiu nai dai. Nang khou mi tuang hope, mi tuang machun kiu nai dai. Nang tuang ram rigun tei tabui tuang ram rigun cho twmei aniu thay mak khe. Kummei tiki Jisu ta nang laalou mak ge tei thu, nang rigunna bammei, lwmna bam tei nang tuang ram rigun tei sa de ti tuang e. Corinthianmei nunc guay tuang panty khou kumna lwmsimei makna aniu rigunmei nai khou. Nang khou theihmei nunc guay ringcthau dat mak ge tei Jisu Khrista ni ringcthau mak ge. Jisu Khrista ringcthau dat mak ge tei nang tuang paap tei ni nang tuang paap khou thei nzutna bam the. Corinthianmei nunc guay tuang lwmloumei tuang panty khou lung mak khang nang tuang ram rigun tei ai sei thei ni ring ni suai makna ringcthau dat puni de. Jisu Khrista ringcthau dat kamei kum ai ni tingsaengzaeng neihla zaeng gaymei tuang panty khou lung khang ringcthau dat puni de twmei machun tei naina, Jisu Khrista khou aniu lwm katinna bam khou, Jisu Khrista khou aniu gaymei tuang taanv ni taanc ranna bam khou, Khristian gaymei tuang panty khou lung khou, tiki mi guay hei nang lung mak laki, nang tuang Jisu Khrista guangpui khang ai ni kakumcna ringcthau puni de twna nang tuang rigunmei tei thu, saramhmei nsana gangmei tuang ram rigun puni de. Kumna ganv sa kum sei lwmsina bammei tei, Corinthianmei nunc guay kumna lwmsina bammei tei, nang Jisu Khrista ta laalou ti makna the. Kummei zaeng khou sei nang tuang ramri gun tei tabui tuang ramri gun sw bam tuang cho? Amaan nimei tuang ramri gun sw bam tuang ni, tingsaengzaeng neihlamei tuang panty khou lungh khang rigun na bammei tuang ni. Jisu Khrista thu aniu lwmloumei nunc guay thu tingsaengzaeng kamei ringcthau kamei kum aniu guay ne, neih khat thu ringcthau puni de tuang ni, diu gaymei machunmei rigun na bammei. The risen Christ, our hope. Ringcthau dat kamei Jisu Khrista hei aniu tuang rigunmei, aniu tuang machunmei swna aniu meic guayna lungc lana kamei guangmei ganv khou tingsaengzaeng neihla zaeng gaymei tuang panty khou kata ariu ngam khang ringcthaumei nunc sw khou twmei hei asei meic guayna khou kadiloumei tuang the. Swloumei guay khou nang rui rigunna bammei, ai rigunna bam tei guang tangmei nunc sw kan diu tho.